Óh teulheueh bayeuen pajoh makanan deungon minuman ka sampoereuna, teuma nyang laju pocut adeunan, hék ulôn pajan keunoe tateuka. Jiseuôt bayeuen barô siat nyoe laju troh keunoe pocut bak gata, nanggroe Asahan disideh lôn woe, ateueh lôn sidroe keunong meureuka. Nibak Parisi Lizam Arian ulôn geumeuncang nak mangat fana, adak kon lôn po deungon that rijang, nyawöng meulayang ka tinggai donya. Teuma neutanyong ulée adeunan, pakon jeuet meunan bak asai punca, laju lé jikheun bayeuen budiman, amphon janjongan ulôn peunyata. Allah pocut hanjeuet ulôn kheun, nami sirangkeum peunoh lam dada, bak pihak ulôn binatang uteuen, nyang beuna lôn kheun geufam duseuta. Ureuëng nyan ban lhée ka geumeunikah ubak khalifah sabe mulia, di lôn he pocut hana lôn teugah, lôn teupeue salah nibak agama. Óh lheueh nibak nyan bacut lôn peugah, lakée meulangkah lôn pakat gisa, sabab droeneuh lhée ka treb geukeubah, sayang sileupah tuanku raja. Óh ban geudeungoe ulôn kheun meunan, beungéh neuhan ban kahu ngon mata, geukheun lé keu lôn aneuëk binatang, keupeue kah padan ka maba gisa. Hana galak kée keu aneuëk jalang, han sabe wazan pangkat mulia, lah ka buet ayah hana meukheun han, teutab bah meunan bah lé troh tuha. Hana ho kuba aneuëk syubeuhat, Masyhurul Ghalab seureuta Ja'far, Rahim Musalla ban lhée sipakat, akai that jeungkat jipeubuet zina. Bah lé beuputéh ngon ôk di ulée, bansa tan malée ibu ngon bapak, keupeue ngeurin kah he aneuëk as. Bék lé sajan kée ka jak woe bak. Óh lheueh geukheun nyan geurom ngon kayée, luroh ngon bulée ulôn peulanja, dumnan he pocut pi-e ureuëng lhée, guna lôn dilée hana geukira. Ulôn bah maku lôn seutôt gobnyan, lôn turot seunang até ban tiga, seuhingga óh troh nanggroe Asahan, ék patot dumnan geubalah guna. Ulôn geumeungpoh pocut geucarot, narit han patot laju geubuka, ayah ngon bunda geukheun buet karot. Até ka lupot peurumoh kana, keu droeneuh pocut bukon that sayang, geuboh peunilang dalam uroe kha, hanjeuet lôn pinah teutab disinan. Aye makanan hana soe bawa, geuwoe hana lé geukeubah pihan, teutab bah meunan sampoe án tuha. Jinoe he pocut na saboh padan, ban lhée ureuëng nyan bah lé tatuba. Meunyoe ka maté ureuëng nyan lhée droe, pocut teungku droe han lé seungsara. Neumita tuba he pocut jinoe, neubri bak kamoe nak rijang lôn ba. Cut Ain Adeunan neujaweueb rijang, neukheun di lôn han he ulôn raja, desya nyang raya neubri lé Tuhan. Uroe keumudian tamong nuraka, beuthat beubék na di ulôn lakoe, mangat that sidroe lôn éh seunia, hana soe yue buet nyang meudeh meunoe, han soe kheun keunoe taseuk lom gata. Lagi pih han jeuet lôn hidang surot, ceumeupet urot hana biasa. Ulôn kon aneuëk ureuëng nyang patot, dalam seulimbot han jeuet meupanta. Meunyoe tan lakoe raya meufeuát, seunang ibadat até seunia, hana lé sapeue nyang na teuingat, Tuhan hadarat neuqabul doá. Keu kah he ulôn nyang leubeh sayang, ka boh kungon nang ka seutôt raja, sabab ka peugah narit nyang seunang. Óh ék geumeuncang geutanggong nyawa, meuseudang dikah nyang that geugaséh, ék geukheun pat bansa ceulaka, meunyoe roh ngon lôn bacut seuliseh, ngon siat habéh nyawöng keuluwa. Meunan keuh narit Po Cut Adenan, Bayeuen Budiman jideungoe haba, haba deungon buet ka lheueh jipandang, keubiet Adenan hana peue ceudra. Teuma di Bayeuen izin jilakée, heundak meuteumé ngon ayah bunda, saléh pakri hai hana lom jithée, óh lheueh ka teuntée rijang jigisa. Po Cut Adenan izin ka jibri, Bayeuen Johari teureubang lanja, jitreun u gampông Ja'far beumaki, jijak kalanci Adian Muda, disinan pih lom Bayeuen jipeugah, na miseue ulah ban haba nyang ka, hana meungbacut nyang na meu-ubah, jithée meutuwah ureuëng nyan dua. Jibeudôh sinan jipeungon bagah, bak Raja Sarah Bayeuen jigisa, jilakée amphon seureuta meuáh, ubak Sabiah pih meunan juga. Jikheundak gisa nanggroe Asahan, nibak Suleutan izin jipinta. Suleutan Sarah neuizin yoh nyan, seureuta sajan ngon putroe muda, seureuta neukheun haba peuneusan, saleuem haluan keu Bahrun Diwa. Ka kheun Parisi Lizam Arian, seureuta gobnyan deungon judonya. Beu-ék troh keunoe bak buleuen Rajab, malée bak adat binoe ka raya. Rahim Musalla Masyhurul Ghalab, ulôn geukarat ban lhée ngon Ja'far. Teuma ka polom u nanggroe Kubu, ka kheun bak Teungku Gurée Syaikhuna, aneuëk lôn ban lhée beu-izin Teungku, neuyue woe laju beurijang sigra. Sabab isteri tinggai di nanggroe, umu ka sampoe balek ka raya. Rahim Musalla geutunggée kamoe, sajan ban lhée droe ralab ngon Ja'far. Ka habéh haba nibak Suleutan, Bayeuen teureubang laju jibungka. Piôh sinyawöng nibak haba nyan, laén karangan ulôn calitra.